Битарты Вячеслав ма фембӕлд Терчы ӕфсӕддон хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады атаман Виталий Кузнецовимӕ. Республикӕйы хицауад ӕмӕ хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады ӕмгуыстад уыд фембӕлды сӕйрагдӕр фарста. Куыд баныхас кодтой, афтӕмӕй уыцы ӕмгуыстады тӕгтӕ кӕндзысты фидарӕй-фидардӕр. Кусӕг фембӕлды сӕйраг хӕс республикӕйы хицауад ӕмӕ хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады ӕмгуыстад. Виталий Кузнецовы Терчы ӕфсӕддон хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады атаманӕй снысан кодтой ивгъуыд азы августы. Ацы аз уый фӕдыл сӕрмагонд указ бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр. Битарты Вячеслав уый фӕдыл раарфӕ кодта Виталий Кузнецовӕн. Надеюсь, что с вашим приходом казаческое движение еще больше получит импульс развития. История российского казачества имеет в том числе корни и во Владикавказе тоже. Конечно же, мы по всем тем вопросам, которые вам были озвучены, примем положительное решение. Поэтому будем работать совместно и решать вопросы развития терского казачества. Хъазахъхъӕгты змӕлды райрӕзт ӕмӕ фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады тыххӕй Виталий Кузнецов бахаста цалдӕр хъӕппӕрисы. Се хсӕн Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ хъазахъхъӕгты змӕлды райрӕзты президенты цур къамисы советы иумӕйаг ӕмбырд саразын. И я здесь предлагаю вам рассмотреть вопрос, чтобы 3-4 августа этого года данное мероприятие мы провели именно в Республике Северная Осетия-Алания, в городе Владикавказ. Данной территории совет при президенте мы не проводили. Я считаю, это будет очень сильной поддержки как субъекта в целом, так и казачьего общества. Планируется также в момент проведения данного совета при президенте масштабные военно-полевые сборы на территории всех воинских частей, всех шести субъектов. Куыст размӕ кӕй цӕудзӕн ӕмӕ хӕстӕй алцыдӕр кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй ӕмбырды архайджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, республикӕйы хицауад хъӕугӕ ӕххуыс бакӕндзӕн. Пелиты Сабинӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.